since 2017. And we know that you are a God of completion. And as we come to this very last night of 2017, we will still turn our eyes to the hills. Our help comes from you. You are our shelter. You are our strong tower. You are our refuge, O God. You're the reason why our families have come this far. You're the reason why Connection City has come this far. It is all about you, Jesus. We humble ourselves before you, O God, and we bring our minds and our hearts, our feelings, our emotions, to turn back to the heart of worship. You alone deserve the glory, honor, and praise, O God. And as we come tonight to declare your praise and your glory, one more time in 2017, Father, we pray that you may be magnified and glorified. Let your presence manifest, Lord. And may you reveal everything that is hidden within, O God. Burn it all up, Lord. Consuming fire, that we may enter 2018 with no chains. For there is power in your name, Jesus. You break every chain. You take them all off, Lord. Father, we rely on you. We've been through many things in life, Lord, and things in the family, in the job, in the church. But Father, all we can say is it is well in our soul to know that there is a loving God that is still loving, that is still forgiving, that is still accepting, Lord. And we sing together with this song. We have nothing much to offer you, Lord. But all of us, Lord God, we offer ourselves to you. We offer you more than just a song, more than just music, more than just fellowship, oh God. We are your hands and feet in this lost world. And Father, forgive us, Lord. We know that a lot of times we don't represent you very well, Lord. But Father, you know our failures. And thank you for accepting us. Thank you for your grace and your mercy. And as we praise and worship you one more time in 2017, Lord, go before us. May we follow you, Lord. Glory and honor belongs to you in the name of our Lord Jesus Christ, and all God's children say, Amen. It all comes down to this last day. Last day of 2017. Tomorrow is never promised. Yesterday is gone. Today we're still living. Tomorrow is not promised. So as we go through praise and worship, you know, a lot of times there's a lot of things that hinders our praise and worship. We think we're not good enough. We just had an argument with someone else, our husband or wife. But let's lay that aside and give God what deserves, you know, what he deserves. The praise and the glory and the honor. Praise God. It is not within our strength, within our abilities, but his grace and mercy alone. Amen? Amen. Would you just turn around to someone and say, "You're all right"? We have about 3 more hours to go, so stay awake. And one more thing I wanted to say, church, was this. If you feel that your joy has been stolen, your joy has been taken away, it's gone, puli ho fiefia, yeah? There's only one way. Fakamolemole. We gotta forgive. 'Cause you're not setting them free, you're setting yourself free. Praise God. So if your praise and your worship is hindered, I'm telling you what, while you're still blinking and still breathing, you have a chance to make it right. So we're gonna sing a new song. This song is called Kātoa Mai, Siasi ʻa e ʻOtua, ke tau fiefia. Praise God. If you are fiefia, let me get you to raise your hands. Fiefia. Hallelujah. Kei feʻiloaki ʻaupito ʻi he faingamālie ko eni ke toʻo e faingamālie ʻo e efiafi ko eni. Ke u tomuʻa fai fakatapu ki he ʻOtua ʻoku taʻehāmai ʻi he efiafi ni, kae pehē foki ki heʻene folofola ʻi he efiafi ko eni, pea ʻata e fakatapu ki he tokotaha kotoa pē ʻoku ne ʻi loto fale ni he efiafi ni. Pea mei he tangataʻeiki, siʻi ngaahi tamai, pea pehē foki siʻi ngaahi faʻē, kau kaungā kau fakataha ʻi he efiafi ni. Pea pehē foki fakatapu kiate kinautolu kotoa pē ʻoku nau meʻa mai he televīsone. Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi ke aʻu atu e folofola kiate koe, aʻu atu e fekau ʻa e ʻOtua pea mei he 2017 ke ta fononga ʻaki he 2018. Ko e tui ʻoku ʻi ai e meʻa lahi ke ke ʻOtua maʻatautolu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakatapu lahi ʻaupito ʻi he efiafi ni ki he tokotaha kotoa pē. Pea ʻoku ʻi ai e loto houngaʻia ʻaupito ʻiate au ʻi he faingamālie ʻoku ou maʻu ke u toʻo ai ke u hoko ko e tokotaha ke fakakakato e fatongia pe ke fakaaʻuaʻu ʻa e fakaʻosinga e taʻu 2017. Tau manga atu pe ke tau aʻu atu pe ke tau hoko atu ki he 2018, pea mo e palani fakaʻofoʻofa ʻa e ʻOtua ki he tokotaha kotoa pē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi he efiafi ni. ʻOku ou fiefia lahi ʻaupito he efiafi ni. ʻOku hangē ko e lave ʻa e faifekau, lau miniti, pea lau houa, lau sekoni. Tau situʻa pē mei he 2017, ka tau tūʻuta ki he 2018. ʻI ai e kiʻi tangata naʻe ʻalu ko e fai ʻene ako. ʻAlu e tangata ko eni pea ko ʻene ʻalu ki he ʻapiako ko eni ʻi ai, naʻe lea fakapālangi e meʻa kotoa pē. Ko e taimi naʻe ʻalu ai e tangata ko eni, naʻa ne ʻiloʻi fakapapau ʻoku ui he ʻOtua ke ʻalu ʻo ako pē mei heʻene folofola. Ka naʻa ne ʻiloʻi he taimi tatau pē kiate ia, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha poto fakaʻatamai feʻunga mo ia ke ʻalu ʻaki ʻo ako pea mei he folofola ʻa e ʻOtua ʻi he lea fakapapālangi. Ngata pē ʻene ako ʻi he form one, ʻikai, ʻi he vaeuaʻanga taʻu ko ia ʻi heʻene form one pea siʻi nofo pē mei he ako. Talaange he tamai, ʻoku te ke lavaʻi ʻa faama, te ke lavaʻi ʻa e feituʻu ko ē? Talaange he kiʻi talavou ko eni, ʻio te u lavaʻi. Pea fakakaukau e talavou ko e ikuʻanga pē ia ʻene moʻui, ko ʻene feinga mālohi he tafaʻaki ko eni. Ko hono ʻuhinga, ko e kahaʻu ia ʻene moʻui, pea ka ʻi ai ha taimi ki haʻane fāmili, ko eni e kahaʻu ʻene moʻui. Fakaakoʻi ʻene fānau, pea ne ngāue mālohi ʻaupito, ko hono ʻuhinga, ko e kahaʻu ʻene fāmili. ʻAho ʻe taha naʻe ui e ʻOtua, fanongo ki he leʻo ʻo e ʻOtua pea naʻa ne talaange kiate ia, haʻu ki he feituʻu ko eni. Ko e meʻa pē naʻe haʻu ki he fakakaukau ʻa e tokotaha ni, ko e ʻalu ako Tohi Tapu. Ko e taimi naʻe fakapapauʻi ai he tokotaha ko eni, ui he ʻOtua ke ʻalu ako Tohi Tapu, pea fanongo atu pē mei he fonua ko ē naʻa ne ʻi ai ki he fonua muli ko eni. ʻAho naʻe tūʻuta ai he ako Tohi Tapu pea ʻikai ke ʻi ai ha fetaulaki ia pea mo kinautolu ko ē kau ako. ʻOsi e māhina ʻe tolu, māhina hono fā, kamata ke kiʻi fakaʻileʻila, pe ke fakaʻilo ʻa e tangata ni ki he ngaahi lea. Taʻu ʻuluaki, taʻu hono ua, taʻu hono tolu. Meʻa ngāueʻaki he ʻOtua ʻa e tangata ni ʻi he ngaahi siasi kehekehe ʻi he fonua muli ko ē. Malangaʻi e kosipeli ʻa e ʻOtua. Haleluia. ʻAho mai naʻe fakaʻosinga ai ʻa e ako e tangata ni. Fai ko ia ʻo e ui tuʻunga pe ko e tānaki tuʻunga ko ia e ako. Neʻe ko e tangata naʻa nau poto, naʻa nau ako fakataha mo e tangata ni. ʻAho mai naʻe fakaʻosinga ai, naʻe mahino ke ui ai ʻi he ui tuʻunga, ʻa e tuʻunga mo e feinga ako naʻe fai he kiʻi tangata ni. ʻE hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamoʻoniʻi ki he tangata ni, ko e vale ko e poto ia kiate ia. Haleluia. Haleluia. ʻAho ko ia naʻe tuʻu e kiʻi tangata ni, pea ne tangi ʻa loʻimata he ʻaho ko ia, ko e pō ko ia. Naʻe ʻoange ai ʻe he ʻapiako pe ko e puleako ha tikilī kiate ia ʻe ua. Ko ʻeku talanoa pehē kiate kitautolu kāinga he efiafi ni. ʻE ʻE faingataʻa hoʻo kamata, ka ko e kātaki ki he ngataʻanga ʻoku ʻi ai e pale ʻe ʻoatu ʻe he ʻOtua kiate koe. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea mei he ʻaho ko ia naʻe ikuna ai ʻe he tangata ni ʻa e feinga ko ē naʻa ne fai, naʻe ʻikai ko ia naʻa ne ʻiloʻi fakapapau ko e ʻOtua ʻataʻatā pē ia. Naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamoʻoniʻi ki he tangata ni. Naʻe ʻi ai e ngaahi meʻa lahi naʻe fou ai ʻene moʻui. Naʻe ʻi ai e ngaahi meʻa lahi naʻe totonu ke foki ai pē mei he ʻEiki. Ka ko hono ʻuhinga, ko e meʻa ko ē naʻe ako ʻe he tangata, pea mei he meʻa naʻe fai ʻe he ʻOtua kiate ia, talamai naʻa ne fakatuʻu maʻu ia, neongo e palopalema. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko eni e tangata ko ia. ʻO kātaki pē mei he kamataʻanga ki he ikuʻanga, ʻe ʻi ai e pale ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku tuku ʻe he ʻOtua ʻi hoku loto he efiafi ni. ʻOku pehē hono fakalea. Ako pē mei hoʻo mistake. Ako pē mei he meʻa naʻa ke fou mai ai. He ko ia meʻa te ke pukepuke pē mei he taʻu ko eni ki he taʻu foʻou. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kapau naʻa ke fou mai ha palopalema, kapau naʻa ke fou mai ha faingataʻa, kapau naʻa ke fou mai ha faʻahinga founga naʻe ʻikai te ke saiʻia ai, ko e meʻa ko ia talamai te ke ako pē mei ai. Ko e taimi ʻoku ke ako pē mei ai, ko e meʻa ia te ke ʻalu pē mo ia ki he 2018. Haleluia. Kapau te ke nofo pehē ni mei he taʻu lahi, ʻo fakamalanga ʻi he ngaahi malanga fakaʻosi taʻu. Ko e meʻa ʻoku poleʻi, tuku e meʻa ʻo e taʻu ko ē, ka ke hiki pē mo e meʻa foʻou ki he taʻu foʻou. Pea aʻu ki he taʻu foʻou, kuo liliu e mataʻifika, ʻikai liliu e tōʻonga moʻui ʻa e tangata. Ko ʻeku fehuʻi he efiafi ni, ko e hā hoʻo meʻa naʻe ako ʻi he 2017, ke ke ʻalu pē mo ia ki he 2018. Haleluia. Ko e hā hoʻo meʻa naʻa ke toʻotoʻo pē mei he 2017, ke ke ʻalu pē mo ia ki he 2018. Fanongo mai, kapau ʻikai ke tau ako, ʻikai ke tau ʻilo tautolu ha meʻa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kapau ʻikai te ke loto ke ke ako, talamai ʻe Solomone kiate kitautolu, ko e poto, pea mo e ʻilo, ʻoku mei he ʻOtua ia. Haleluia. Pea kapau te ke loto ke ke ako, ʻe ʻoatu ʻe he ʻOtua kiate koe e poto, pea mo e ʻiloʻilo, ke ke fononga ʻaki ʻi he fononga ko ia ʻoku tau fai he māmani ko eni. Praise the Lord. Haleluia. Ko e hā e meʻa ʻoku ke ako pē mei he taʻu ko eni? Mahalo pē naʻa ke saiʻia ai. Mahalo pē naʻa ke fehiʻa he meʻa ko ia. Mahalo pē naʻa ke ʻikai ke ke fuʻu loko komiti koe ki he meʻa ko ia. Te u tala atu kiate koe he ʻaho ko eni. Kapau te ke ʻalu pē mo ia ki he 2018, never change. There's no change in your life. Heʻikai ke ha liliu ia kiate koe. Pea kapau leva te ke loto ke ke ako he fehālaaki ko ia, ako he meʻa ko ia, te ke ʻalu pē mo e meʻa ko ē ʻoku ke maʻu ko ia, ke ke lele ki he 2018. Oh, praise God. Ko e taʻu ia ʻo e fakafoʻou. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea kau tangata malanga ʻoku nau hoko mai, pea te u ʻoange e taimi lahi kiate kinautolu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mātiu vahe ko hono 9, veesi hono 16 pea mo e veesi hono 17. Toe pē miniti ʻe 5. Veesi hono 16. Mātiu vahe 9, veesi hono 16 mo e 17, pehē: ʻOku ʻikai ha taha te ne ʻai ha konga meʻafoʻou ki he kofu motuʻa. He ko ia ʻoku ʻai ke ʻoposi ʻaki ʻa e mafaufau ʻa ia ʻa e kofu, pea ʻāsili ai hono mahaehae. ʻOku ʻikai foki utu ʻe he kakai ʻa e uaine foʻou ki he ngaahi hina motuʻa. Ka pehē, ʻe mahaehae ʻa e hina, pea tafe ki tuʻa ʻa e uaine, pea maumau ʻa e ngaahi hina. Ka ʻoku nau utu ʻa e uaine foʻou ki he ngaahi hina foʻou, pea tolonga ai pē ʻo fakatouʻosi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ou fakaʻamu ke ʻomai e fakakaukau ko eni kiate kitautolu ʻi he efiafi ni. Hangē ko e meʻa ko ē naʻa ku lave ki ai he efiafi ni. Ko e meʻa ko ē te ke ako pē mei he meʻa ko ē naʻa ke fou mai ai, te ke fononga pē mo ia ki he 2018. Pea kapau te ke haʻu pē mo e meʻa ko ia, ʻomai leva ʻe Mātiu kiate kitautolu, it will make a change. Te ne fai ʻe ia e meʻa, te ne fai e fakaliliu kiate koe. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea kapau te ke hokohoko atu pē ʻi he meʻa ko ia, ʻoku ke fononga mai mo ia ki he 2018, fononga mai ko e tala atu kiate koe, ko e fuʻu maka tatau pē naʻa ke tuʻu ai, ʻikai pē te ke toe tuʻu ʻete ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Talamai ʻe he folofola kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ʻaonga e uaine foʻou ke ʻutu ki ha hina ʻoku motuʻa. ʻOku ʻikai ʻaonga e meʻa 2017 ke ʻave ki he 2018. Ka ʻi ai ha meʻa foʻou, ko e meʻa te ke ako, ko ia te ke ʻalu pē mo ia ki he 2018. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Talamai ko e meʻa foʻou ʻe ʻaonga pē ʻi he hina foʻou. Pea kapau leva te tau ʻutu ʻa e uaine foʻou ki he hina motuʻa, talamai ʻe pā. Pea ʻe maumau e hina ko ia. Haleluia. Kapau te ke kei fata ai pē ʻa e ngaahi meʻa ko ia ki he 2018, tokanga ha feituʻu te ta pā ai. ʻIkai leva ke ʻi ai ha ʻaonga hoʻo feilaulau naʻe fai. ʻIkai leva ke ʻi ai ha ʻaonga hoʻo meʻa naʻa ke, ʻi hoʻo maʻu lotu he taimi kotoa pē. ʻIkai ke ʻi ai ha ʻaonga hoʻo fakafāmili ʻi ʻapi. Fanongo mai kau tala atu kiate koe he efiafi ni. Talamai ʻe he folofola, ʻave e uaine ki he hina foʻou. Haleluia. ʻIkai ʻaonga e konga tupanu foʻou ʻi he konga tupanu motuʻa. ʻAi e meʻa foʻou ki he meʻa foʻou. Yes, hallelujah. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kau toe fakamanatu atu ʻi he meʻa ʻe ua. To make a change, liliu hoʻo fakakaukau, liliu mo ho loto. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku haʻu ki ho ʻatamai, fanongo mai kau fakaʻosi kiate kitautolu he ʻaho ni. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku haʻu ki ho ʻatamai, ʻe fai tuʻutuʻuni ho loto, pea ke fai hoʻo fili ki he meʻa ko ia. ʻOku tali e loto ke ʻalu hifo e meʻa mei hono ʻatamai ki hono loto ke fai tuʻutuʻuni. Pea ko e meʻa kotoa pē ʻoku ke fili ki ai ke ke fai, meʻa kotoa pē ʻoku ke fai tuʻutuʻuni ki ai, fanongo mai kau tala atu kiate koe, ʻoku ʻikai ko ho kaungāʻapi, ʻoku ʻikai ko e tokotaha ko ē, moe, ko ho ʻatamai. Ko e kolo ia ʻoku fanaʻi he tēvolo he taimi kotoa. ʻIlo he tēvolo ko e decision ko ē te ke make ʻe koe, ʻe tipeni pē mei he meʻa ʻoku ʻolunga ai. Haleluia. Kāinga fanongo he efiafi ni. ʻOku pole mo e fakalotolahi kiate koe ʻoku ke meʻa mai he TV he efiafi ni. Haleluia. Tuku muʻa ke ta kaungā pole fakataha pē mo au he efiafi ni. Ka ʻi ai ha meʻa ke ke pukepuke pē mei he 2017 ki he 2018, ko e hā ha meʻa lelei naʻa ke ako he 2017, ʻave meʻa ʻoku lelei. He ko ia pē te ne ʻave koe ke ke aʻusia e tāpuaki ʻa e ʻOtua. ʻEiki, mau fakamālō atu, mau fakalelei pē mo e lāngilangi ki he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻĒmeni. Ko e tuʻu houa lelei ke vakai atu ki he, mou sio ki he tohi Siosiua vahe 3. Fai mei ai e poupou he efiafi. Siosiua vahe 3 ko e veesi hono 11, fai mei ai e kiʻi vahevahe he poupou ni, ʻa ia ko e hono fakalea. Vakai, ko e puha ʻo e fuakava ʻa Sihova ʻo māmani kotoa pē, ʻoku ʻalu muʻomuʻa ʻi homou ʻao ki loto Sioatani. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ha kiʻi kaveinga, ko ha kiʻi poupou, fai mei ai ha poupou ʻi he efiafi ko eni. ʻOku pehē e kiʻi kaveinga: Tuku ke muʻomuʻa ʻa Sihova, ka ke ikuna ʻo Sioatani, taʻu foʻou ko eni. Pehē e kiʻi kaveinga: Tuku ke muʻomuʻa ʻa Sihova, ka ke ikuna ʻo Sioatani he taʻu foʻou. Yes, hallelujah. ʻOku ou tui ko e talanoa pē eni ʻoku mou maheni mo ia. Ko e talanoa eni, ko e vaʻa hala fakaʻosi eni ʻa e kāinga ʻIsileli, nau haʻu mei ai ke nau fononga atu ki he fonua ʻo e talaʻofa. Pea ki he vaʻa hala ko eni kuo pau ia ke nau vaʻa atu ʻi he vaitafe Sioatani. Pea ko e teke nau ʻalu fai ʻenau fononga, fekau ʻe Siosiua kiate kinautolu. Fai ʻe Siosiua e ngaahi naʻinaʻi ko eni kiate kinautolu. Hallelujah. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke u ʻomi ʻa e ngaahi naʻinaʻi ko eni koeʻuhi ko e taimi mahuʻinga ko eni, fakaʻosi ʻo e taʻu ko eni. Haleluia. Ke hoko ko e fakalotolahi kiate kitaua, ʻamanaki ke ta hū atu ki he taʻu foʻou. Ko e tolu e ngaahi naʻinaʻi ʻa Siosiua naʻe fai. ʻUluaki, talaange ʻe Siosiua kia nautolu, ke mou talangofua ki he folofola ʻa Sihova. Ua ʻene naʻinaʻi, talaange ʻe Siosiua, ke fakamāʻoniʻoniʻi kimoutolu, kae mana ʻa Sihova maʻamoutolu. Pea ko e tolu, naʻinaʻi ʻa Siosiua, talaange ʻe Siosiua, ko e puha ʻo e fuakava ʻa Sihova ʻe ʻalu muʻomuʻa ki loto Sioatani. Ko e fai ʻe Siosiua ʻa e naʻinaʻi ʻuluaki, ʻa ia ko e talaange ʻe Siosiua kiate kinautolu, kuo mou fakatokangaʻi pē, pe kuo mou sio mamata pē kuo hiki pē ʻe he kau Līvai mo e kau taulaʻeiki ʻo haʻamo e puha fuakava. Pe ko fē ha feituʻu ʻoku mou ʻi ai, pe ko ha potu, feituʻu ʻoku mou ʻi ai, ko e fakaʻamu ia ke mou ngāue leva ʻo muimui ki he puha fuakava. Ko e ʻamanaki eni ko ē ke nau fononga ia ko e vaʻa hala ko eni ke fou atu ʻi he Sioatani. Toe talaange ʻe Siosiua, ʻi hoʻomou muimui ko ē ai, ʻikai ke ngata ai, kuo pau ke mou tuku ha vahaʻa mo ha fua, ʻa ia ko e hanga ʻe 4000, ʻoku mou mamaʻo ki he puha e fuakava, ʻo mou muimui ai. Ko e ʻuhinga, talaange ʻe Siosiua, ʻikai ke ʻi ai ha taha ia heni kuo ʻosi ʻalu ki he fonua ʻo e talaʻofa. Tau foʻou kotoa pē, ʻoku fiemaʻu ke fakamuʻomuʻa e puha fuakava. He ko e lotolotonga e ʻOtua. Pea, ʻoku ou tui, kāinga tui, kapau te u ʻomi eni ke hoko ko e mifia ki he efiafi ko eni, ki he fonongaʻanga ko eni kuo tau fakaaʻu mai ki ai, ko e fakangata, ko e ʻosi eni e taʻu ko eni. ʻOku ou tui pe ko fē ha potu ʻoku ta ʻi ai, kuo vave ʻetau fou ki he taʻu foʻou. Ko fē ha potu ʻoku ta ʻi ai, pe ko e hā e tuʻunga kovi naʻa ta ʻi ai ʻi he taʻu kuo ʻosi, 2017 taʻu ni. Ko e fakaʻamu ia e folofola e ʻaho ni, ka muimui he lotolotonga e ʻOtua. Ko e ʻuhinga he ko e taʻu foʻou, ʻoku ʻikai te ke ta, ʻikai ke ta ʻilo ʻetau fonongaʻanga mo e hala fononga ʻo e 2018. Ko e fakaʻamu ia ke ta muimui he lotolotonga e ʻOtua ʻi he 2018. Ko e ua e naʻinaʻi ʻa Siosiua, talaange ʻe Siosiua kiate kinautolu, ke fakamāʻoniʻoniʻi kimoutolu, kae mana ʻa Sihova maʻamoutolu. Ko e moʻoni ia kāinga, ko e taimi ʻoku tau fakamāʻoniʻoniʻi ai kitautolu ʻetau moʻui, ʻoku tau sio tonu he mana ʻa e ʻOtua ʻoku fai ʻi hotau ngaahi fāmili, fai tāutaha kiate kitautolu ʻi he meʻa kotoa. He ko e fofonga mai ʻOtua kiate kitautolu, taimi ʻoku tau fakamāʻoniʻoniʻi ai ʻetau moʻui, ʻoku ʻaloʻofa e ʻOtua, taimi ʻoku nau vakai mai ai ki heʻetau fakamāʻoniʻoniʻi ʻetau moʻui. Pehē ʻe taha e ngaahi Saame ʻa Tēvita, feinga ʻa Tēvita ke ne fakamatala ʻa e vakai mai ʻa e ʻOtua ki he tangata māʻoniʻoni. Ko e Saame 37, ʻa ia ʻoku pehē veesi 6: Pea te ne fakahā atu hono māʻoniʻoni ʻo hangē ko e maama. Pehē veesi 16: ʻOku lelei lahi hake ʻa e meʻa siʻi ʻoku ʻi he tangata māʻoniʻoni ʻi he koloa ʻo e tokolahi ʻo e angahala. ʻI he veesi 17 ai pē ʻoku pehē ʻe Tēvita, koeʻuhi ʻe fesiʻi ʻa e nima ʻo e kau angahala, ka ʻoku poupou ʻe Sihova ʻa e māʻoniʻoni. ʻOku tau ʻilo pea mei he talanoa ko eni, fonongaʻanga kāinga ʻIsileli, mei he fonua ʻIsipite, fonua talaʻofa. ʻa e ngaahi mana ʻa e ʻOtua. Tautautefito he taimi naʻe vakai hifo ai e ʻOtua ki heʻenau fakamāʻoniʻoniʻi ʻenau moʻui. Tau sio kia Noa, tokotaha ko eni, tokotaha eni naʻe māʻoniʻoni hono taimi. Fai ʻe he ʻOtua e mana fakahaofi hono fāmili ia mei he fuʻu lōmaki falifia naʻa ne tafia e funga māmani ko eni. Ko e fehuʻi ia kiate koe pea mo au ʻi he pō ko eni, siasi. Fēfē kitaua ʻi he aʻusia e ʻaho fakaʻosi ʻo e taʻu ko eni? Pea mo e ʻamanaki ke ta situʻa mei he 2017, ka ta hū atu ki he taʻu foʻou 2018. ʻE lava nai ke ta tukuange ʻa e ngaahi angahala kuo ta fou mai ai ʻi he 2017, ka ta kakapa atu ki he māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ki he taʻu foʻou ʻoku ta fangafanga hū ki ai? Ko e tolu e naʻinaʻi ʻa Siosiua, talaange ʻe Siosiua ki he kāinga ʻIsileli: Ko e puha e fuakava ʻa Sihova ʻe ʻalu muʻomuʻa ki loto Soatane. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ʻe muʻomuʻa he puha e fuakava. Kāinga tui, ko e hā e loloto ʻo Soatani, ko e palopalema, ʻa e ngaahi faingataʻaʻia ʻiate koe fakafoʻituitui, pe ko ha palopalema fakafāmili, tuku ʻa Sihova ke ne takitau, ʻo muʻomuʻa kiate koe, ke ne fakamōmoa ho Soatani, ʻio, ka ke tūʻuta he fonua ʻo e talaʻofa. ʻIo, tuku ʻa Sihova ke ne muʻomuʻa. Haleluia. ʻIate kitaua ʻi he hala fononga ʻo e taʻu foʻou ko eni ʻoku ta fangafanga hū ki ai. Pehē he tohi ʻa ʻAisea, vahe 43 veesi 2, ʻo pehē: ʻOkú ke ʻalu ʻi he vai, te u ʻiate koe. Pea ʻi he ngaahi vaitafe, ʻe ʻikai te ke melemo ai. ʻOkú ke ʻalu he afi, ʻe ʻikai te ke vela. Pea ʻe ʻikai ʻalu hake ʻiate koe ʻa e ulo afi. Kāinga tui, ko e pole ia kiate kitaua he ʻamanaki ke ta hū ki he taʻu foʻou ko eni, ke ta fakaafeʻi mai ʻa Sīsū ke ne taki ʻo maluʻi hota hala fononga ʻo e 2018. Pea ke ne muʻomuʻa, ʻe faingofua e meʻa kotoa pē. ʻIo, ko e kī ia ke ta ikuna ʻa hota Soatani ʻo e 2018. Ko ʻeta talangofua kakato ki heʻene ʻEiki. Pea ke fakamāʻoniʻoniʻi ʻeta moʻui, ka ta sio mata ki he mana pea mo e nima lelei ʻa e ʻOtua. ʻE fakaafeʻi ʻa Sīsū ke ne hoko ko e kapiteni hota vaka. Pea ke ne muʻomuʻa ʻo fakaʻataʻatā hota hala fononga ki he taʻu foʻou ko eni ʻamanaki ke ta aʻu ki ai. He naʻe fēfē ʻeta tauhi vā mo ʻeta tauhi ʻOtua he taʻu 2017? ʻA eni ʻoku ta ʻamanaki say goodbye ki ai he pō ni. ʻO hulu e tōnounou, ʻoku fakalotolahiʻi kitaua ʻe he ʻaposetolo, ʻoku ʻikai ke u pehē kuo u lava. Ka ko eni pē taha, ʻoku ou fakangalongalo ʻa e ngaahi meʻa ʻi muʻa, ko e koloa ʻa e ui māʻolunga ʻa e ʻOtua kiate au ʻia Kalaisi Sīsū. ʻIo, ko e fekau ia ʻa e malanga ʻo e ʻaho ko ē, ko e tuku ke muʻomuʻa ʻa Sihova. Haleluia. Ka ke ikuna ho Soatani he taʻu foʻou ko eni. Praise the Lord. ʻĒmeni. Haleluia. ʻĒmeni. Pea ta ʻave ha pasipasi. Pea ke mālō atu ʻi he fakatapu ʻo Siana Fakiki, hao atu ai pē ʻi he kaungā fononga ʻi he 2017 ki he 2018. He ʻetau folofola, vakai ki he tohi ʻa Mātiu, vahe 14, veesi 22 ki he 32. Te u lau atu ko e malanga ni. Pea naʻe fakalea, pea toki fekau ʻe Sīsū ki heʻene kau ākonga ke nau heka ki he vaka ʻo muʻomuʻa ʻiate au, ʻiate ia ki he kauvai ʻe taha. Pea ne fekau e kakai ke ʻalu atu. Pea naʻa ne fekau e kakai ke ʻalu, pea naʻe ʻalu hake tokotaha pē ia ki he moʻunga ke lotu. Pea hokosia e efiafi, naʻa ne kei ʻi ai tokotaha pē. Ka kuo ʻi he vahaʻa ʻa e vaka, ʻo tō mo hopo ʻi he peau, he naʻe tōkai ʻa e matangi. Pea ʻi hono fā ʻo e leʻo ʻo e pō, naʻe ʻalu atu ʻa Sīsū kiate kinautolu ʻi he hāʻele ʻi he fakahitahi. Pea ʻi he mamata ʻa e kau ākonga ki heʻene hāʻele ʻi he fakahitahi, naʻa nau manavahē ʻo nau pehē, ko e laumālie. Pea naʻe tangi ʻo kalanga ʻi he manavahē. Ka naʻe lea leva ʻa Sīsū kiate kinautolu ʻo pehē, Fiemālie pē, he ko au pē, ʻoua te mou manavahē. Pea lea ʻa Pita ʻo pehē ange kiate ia, ʻEiki, kapau ko koe, fekau mai ke u ʻalu atu kiate koe ʻi he vai. Pea naʻa ne pehē, Haʻu. Pea ʻi he ʻalu hifo ʻa Pita mei he vaka, naʻe ʻeveʻeva ia ʻi he tahi ke ʻalu atu kia Sīsū. Ka ʻi heʻene mamata ki he mālohi ʻa e matangi, naʻe manavahē ia, pea naʻe kamata ngalo hifo, pea tangi ia ʻo pehē, ʻEiki, fakamoʻui au. Pea mafao leva hono nima, pea mafao leva e nima ʻo Sīsū, ʻo ne puke ia, ʻo ne pehē kiate ia, ʻA koe, ʻoku siʻi hoʻo tui, ko e hā ʻoku ke fakataʻetaʻetui ai? Pea ʻi heʻena hoko ki he vaka, pea malū ʻa e matangi. Haleluia. ʻOku ʻi ai e kaveinga ʻoku fie toʻo atu. Kapau ʻoku pē tau taimi, ke ta fononga fai he 2017 ke teu ki he 2018. Nofo maʻu ʻia Sīsū. Ko e kaveinga ia, nofo maʻu ʻia Sīsū. ʻOku ʻi ai e foʻi poini ʻe tolu, fiemaʻu ke ta fononga mo ia. Fekauʻi koe ke ke muʻomuʻa. Ko e ʻuluaki poini ia. Veesi 22 mo e 23, pehē ʻe Sīsū ki he kau ākonga, Mou muʻomuʻa atu ki he kauvai ʻe taha. Haleluia. Ka tukuange, ke tuku atu e kakai, ka talamai pē ʻalu tokotaha pē ia. ʻOku mālie ia ʻi he mōtolo naʻe fai ʻe Sīsū ko eni. ʻUluaki ko ʻene tukuange ʻene kau ākonga. Ua ko ʻene tukuange e kakai. Tolu pea ʻalu ia ʻo lotu. Fakafetaʻi. ʻOku mālie ia ʻaupito hono lau e folofola ko eni. Ko e hā e meʻa naʻe tukuange ai e kau ākonga? Ko e hā e meʻa naʻe tukuange ai e kakai? Pea ʻalu tokotaha pē ia ʻo lotu. Haleluia. ʻOku fekauʻi kitautolu ʻe Sīsū ke tau ʻalu atu. ʻOku fekauʻi ʻe Sīsū ʻoku ʻi ai e lēvolo, ʻoku ʻi ai e limiti, ʻoku ʻi ai e kilomita, ʻoku ʻi ai e lolo, ʻoku ʻi ai e feituʻu fekauʻi koe ke ke ʻalu atu ai. Haleluia. ʻOku fekauʻi koe ʻe Sīsū ʻo fakatatau pē ki he tuʻunga ʻoku ke ʻi ai. ʻIkai ke fekauʻi koe ʻe Sīsū ʻo māʻolunga ange he tuʻunga ʻoku ke ʻi ai. ʻOku ʻikai ke taumuʻa kiate koe ke ne fekauʻi koe ke ke ʻalu atu ko e hā e meʻa. Haleluia. Ua, e poini, ʻe haʻu ʻa Sīsū kiate koe. Taimi ko ē naʻe tō mo hoko ai e vaka, taimi naʻe hoko ai e faingataʻa ki he kau ākonga, naʻe hāʻele atu ʻa Sīsū ʻi he fakahitahi. Manatuʻi, ʻe fekau koe ʻe Sīsū ke ke ʻalu. Ko e hā e limiti, ko e hā e tōʻonga, ko e hā e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai, ʻe ʻalu atu ʻa Sīsū. Poini hono ua, ʻe ʻalu atu ʻa Sīsū kiate koe. Lolotonga e tō e matangi, lolotonga e tō e palopalema, surround e kakai ʻo ʻatamakai, ʻo fakakaukau. Surround e kakai ʻo ʻēlia. ʻE ʻalu atu ʻa Sīsū kiate koe. Taimi naʻe tō e matangi, naʻa nau manavahē. Ko Pita mo Sēmisi, kau ākonga, ko e fuʻu kau toutai. Ko e fuʻu kau mataotao eni ʻa e ʻalu ʻo e tahi. Ko e hā e meʻa naʻa nau ilifia ai? Naʻa te tau kaveinga nofo maʻu ʻia Sīsū. Haleluia. Talaange ʻe Sīsū, mou ʻalu, mou muʻomuʻa atu ki he kauvai ʻe taha. Pea ua, ʻe ʻalu atu ʻa Sīsū ki ai. ʻE ʻalu atu ʻa Sīsū kiate kinautolu, taimi naʻa nau manavahē. Naʻa nau puputuʻu, naʻa nau ilifia. Pehē ko e laumālie, ke. Naʻe pehē ʻe Sīsū, ʻoua te mou manavahē, ko au ia. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Poini tolu, ʻe fakamoʻui koe ʻe Sīsū. Haleluia. ʻE ʻosi ia. ʻE fakamoʻui koe ʻe Sīsū. Sio ki he tangata ko eni ko Pita. Ko e tangata taukei foki ia. Pehē ʻe Pita, Sīsū, kapau ko koe, ka ke fekau ke u ʻalu atu. Pehē ʻe Sīsū, ʻio, haʻu. ʻI he taimi naʻe hoko ai ʻa Pita ki lalo, taimi naʻe ʻalu atu ia kia Sīsū. Pea ʻi heʻene sio ki he matangi, pea ʻi heʻene sio ki he ngaahi palopalema, pea ʻi heʻene sio ki he ngaahi ʻātakai, taimi naʻe kamata ngalo hifo ki lalo. Kāinga, ʻetau fononga ko eni teuteu ki he 2018. ʻOua ʻe toʻo ho fofonga meia Sīsū. Ka ʻoku ke ʻalu kia Sīsū pea ke tui. ʻO ne hangē ko Pita. Naʻe ngoto ʻa Pita he naʻe toʻo ʻene tokanga mei he fofonga ʻo e ʻEiki. Naʻe kainga ʻa Pita, ʻEiki, fakamoʻui au. Ko eni fakaʻosi, ʻe fakamoʻui koe ʻe Sīsū. ʻE tala atu ʻe Sīsū ke ke ʻalu, ʻe aʻu atu ʻa Sīsū kia koe, ʻe fakamoʻui koe ʻe Sīsū. Ko e talamonū kiate kimoutolu kāinga, tau teu fononga ki he 2018. Haleluia. Puke maʻu ʻa Sīsū. Nofo maʻu ʻia Sīsū. Ko ia pē ʻe tali kia koe pea mo au. Ka ke tali ha taha tatau mo Sīsū. ʻO taha pē ia ʻoku malangaʻi ʻi he ʻaho ni. Sīsū pē ke ke nofo ki ai. ʻO Sīsū pē ke ke pukepuke. ʻAlu mo ia ʻa koe ni. Talamonū ke tau maʻu ha taʻu foʻou monūʻia. Hana pē ʻa langilangi, fakateunga ki he huafa ko Sīsū.